Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Lihat teman-teman, wah, di sebelah kiri kakak terdapat warna merah di atas pohon pisang. Dan ini ternyata adalah, wow, ini adalah keranjang ajaib warna merah teman-teman. Wih, mantul, warnanya sangat cerah sekali. Nah teman-teman, ayo bantu kakak mencari mainan di pinggir rel kereta api teman-teman. Wadidaw, keren surelen teman-teman. Ayo kita mulai teman-teman. Dan lihat, wow, teman-teman di rumah jangan niru apa yang kakak lakukan sendirian di sana ya. Nah, teman-teman di rumah harus didampingi oleh orang dewasa kalau main ke hutan, takut ada hewan atau binatang buas. Wih, serem. Dan lihat, wadidaw, di atas pohon pisang terdapat, wow, ini adalah satu buah lokomotif karakter teman-teman. Wow, mantul, lihat. Warnanya biru. Wih, keren surelen teman-teman. Lihat. Wow, rodanya berwarna orange. Wih, mantul, keren surelen. Dan lihat. Wow, sasisnya berwarna putih teman-teman. Wih, mantul. Wow, wah, lihat. Keretanya ada mukanya teman-teman. Wih, kira-kira muka siapa ya? Wih, mirip SpongeBob ya. Wih, ayo kita masukkan ke dalam keranjang ajaib warna merah teman-teman. Nah, ayo kakak akan mencari di rumputan teman-teman. Dan lihat, ada warna putih apa gerangan. Ayo kita ambil teman-teman. Wow, ini adalah gerbong kereta api teman-teman. Wih, mantul, keren surelen. Dan lihat, ini gerbong berwarna silver. Wadidaw, lihat teman-teman, jendelanya banyak sekali. Dan lihat di dalamnya banyak sekali kursi-kursi berjejer. Dan bantu kakak menghitung roda yang ada di gerbong kereta api ini. Mulai dari sini teman-teman. 1, 2, 3, 4. Nah, yang belakang ada 4 buah teman-teman. Coba kita hitung yang depan. 1, 2, 3, 4. Wow, ada 4 buah juga. Nah, kalau kita jumlahkan kira-kira berapa? 4 ditambah 4 sama dengan berapa teman-teman? Nah, ayo, kalau teman-teman di rumah tahu, coba jawab di kolom komentar teman-teman. Wih, mantul. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang ajaib. Dan lihat teman-teman. Wow, sayang sekali perbuatan orang-orang yang tidak bisa menjaga lingkungannya teman-teman. Lihat, buang sampah sembarangan. Ingat teman-teman di rumah harus buang sampah pada tempatnya biar lihat selokan ini tidak mampet. Nanti kalau airnya besar bisa-bisa banjir. Ih, serem. Dan lihat, wow, di atas kerikil terdapat apa gerangan teman-teman? Wadidaw, ini adalah gerbong kereta api spesial kemerdekaan teman-teman. Wih, mantul, lihat. Kemerdekaan yang ke-76 teman-teman. Wadidaw, mantul surantul teman-teman. Dan lihat, wow, KAI, Kereta Api Indonesia untuk Indonesia teman-teman. Wow, mantul. Lihat, jendelanya berwarna oranye. Nah teman-teman di rumah, bantu kakak menghitung jendela atau pintu yang berada di gerbong ini teman-teman. Mulai dari sini, 1, 2, 3, 4. Wow, ada 4 buah pintu berwarna orange. Wadidaw, keren surelen. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang ajaib. Dan kakak akan mencoba berjalan. Dan lihat, wow, di rumputan yang hijau terdapat 1 buah mainan apa gerangan. Dan lihat, wow, ini adalah gerbong kargo teman-teman. Wih, mantul. Lihat, atapnya berwarna abu-abu dan bodinya berwarna hijau. Wadidaw, ini gerbong yang suka mengirim paket teman-teman. Wow, mantul, warna hijau. Ayo kita simpan ke keranjang ajaib. Dan kita coba berjalan ke depan teman-teman. Dan ayo, kira-kira kita mendapatkan apa gerangan. Dan lihat, wow, di atas kerikil terdapat apa gerangan. Ayo kita ambil teman-teman. Dan lihat, wow, ini adalah, wow, robot teman-teman. Wih, ini temannya Ultraman. Wow, keren. Robotnya berwarna-warni teman-teman. Ada warna merah, ada warna emas, warna abu-abu. Wih, mantul pokoknya. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang ajaib. Dan kita coba berjalan ke depan lagi teman-teman. Dan lihat, wadidaw, ada warna putih
apa ini ya teman-teman? Dan kita lihat, wow, ini adalah lokomotif CC 300 teman-teman. Wih, ini lokomotif yang lagi diperbaiki atau direnovasi teman-teman, biar tambah cantik. Lihat, belum ada stikernya. Wow, keren surelen. Nanti kalau ada atau udah jadi, ini bakalan keren surelen teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang ajaib. Dan lihat, di depan kakak ada warna putih lagi. Wow, kita coba ambil. Wadidaw, ini adalah gerbong yang lokomotifnya tadi kita dapatkan teman-teman. Wih, mantul, ini warna biru. Wow, si roda orange. Dan lihat, ada berapa rodanya? Ayo kita hitung teman-teman. 1, 2, 3, 4. Wow, ada 4 buah roda di gerbong karakter ini teman-teman. Wih, mantul. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang ajaib teman-teman. Dan kita mulai mencari mainan lagi. Di belakang kakak terdapat apa ya? Wow, kira-kira lihat teman-teman. Di sini banyak pohon pisang dan pohon singkong teman-teman. Ayo kita berjalan ke depan. Ayo berjalan dan lihat, ada yang tergeletak di atas batu teman-teman. Wih, apa gerangan? Ayo kita ambil teman-teman. Dan lihat, wah, ini adalah gerbong eksekutif teman-teman. Wih, mantul, lihat. Wih, polet bergelombang air teman-teman. Ayo kita hitung berapa jendela yang ada di gerbong ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wow, 13. Ada 13 jendela teman-teman. Wadidaw, mantul. Ayo kita putar. Kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wow, ada 13 juga. Nah, ayo kita jumlahkan teman-teman. 13 tambah 13 sama dengan 26. Wow, keren, banyak sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang ajaib. Dan lihat, wow, ada warna hijau. Sepertinya ini adalah, wow, ini adalah ekskavator teman-teman. Wih, mantul. Wah, lihat di atas ekskavator terdapat satu gerbong kereta karakter teman-teman. Wih, mantul. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Dan lihat, ini ekskavator berwarna hijau. Wih, mantul. Yang biasanya kita lihat adalah warna kuning teman-teman. Dan lihat, ini adalah warna hijau. Wow, ekskavatornya keren sekali teman-teman. Lihat, wow, dia lagi ada proyek kayaknya. Di sini banyak sekali bebatuan, mungkin lagi garuk batu di sini teman-teman. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, sampai penuh teman-teman. Lihat, keranjang ajaib kakak udah penuh sama mainan yang kita dapatkan. Dan lihat, di depan kakak terdapat, wow, ini adalah lokomotif lagi teman-teman. Wadidaw, lokomotif karakter ini teman-teman. Lihat, karakter si Thomas. Wadidaw, keren surelen teman-teman. Ini berwarna biru dan si roda oranye teman-teman. Wih, mantul. Nah, teman-teman di rumah, cukup sekian video dari kakak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini biar kakak tambah semangat bikin konten menarik lainnya. Dan ingat pesan kakak teman-teman, rajin belajar, rajin menabung, hormati orang tua teman-teman. Dan bye-bye.